Июль башында Рәсәйдә хәрби бәрелештәр ветерандары көне билдәләнә. Бұл көндә туган ил батырларына, геройларга хөрмәт күрһәтелә, һәлак булган яугирлар искә алына. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республикаһы махсус хәрби операция ветерандары ассоциация итәкчесе урынбасары Миләшә Хәсәнова. Һаумыгыз. Хәерле көн. Миләшә, һеҙҙе махсус хәрби операция башланғандан алып, ирекмәндәр рәтендә беләбеҙ. Ассоциация эшенә ҡасан ҡушылдығыҙ? Былтыр 2025 йылдың апрель айынан алып мин ассоциацияға хеҙмәткәр булып эшкә урынлаштым да, һәм шунан алып бына бөгөнгә саҡлы ошо өлкәлә яйлап хәрәкәт итәбеҙ. Ят түгел һеҙгә, шулай бит? Юҡ, ят түгел. Һәм бына ирекмәнлек хәрәкәтендә һеҙҙе беләбеҙ, һеҙҙе шулай таныйбыҙ тинек. Хәҙер нисек гуманитар ярҙам әҙерләп ебәреү әҙерәк икенсе планға күстеме? Икенсе планға күсте тип кенә әйтеп булмай. Нисек булһа ла барыбер теге по инерции дип әйтәйек микән, кешеләр мөрәжәғәт итә. Нисек шуны ойоштырырға, нисек булайтырға, тегеләйтергә дип һәм күберәк консультацион ярҙамға гына әйләнде ул. Әммә менә үҙебеҙҙең булған яҡындарға, һалдаттарға дип әйтәйек, беҙҙең ғаиләнән булған һалдаттарға беҙ барыбер дә шул гуманитар ярҙамды күрһәтеп торабыҙ. Но саҡ ҡына тап минең эшем икенсе төрлөрәк йүнәлешкә китте дип кенә әйтергә була. Махсус хәрби операция ветерандар ассоциацияһы ул уларҙың хоҡуҡтарын яҡлау буйынса, уларға ярҙам итеү, ойоштороу эштәре маҡсатында булдырылғайны. Нисек һуң хоҡуҡтар йыш булламы ветерандарҙың, ниндәй ярҙам күрһәтәһегеҙ ғөмүмән? Нимә тип мөрәжәғәт итәләр һеҙгә? Ветерандар, йыраҡтаныраҡ башлайыҡ инде был һорауға яуапты. Күп кенә ветерандар, бәлки бөтә ветерандар да һуғыш яланынан саҡ ҡына икенсе төрлө фекерләү менән ҡайталар, икенсе төрлө психология менән ҡайталар. Һәм уларҙың күптәренең теге ПТСР тигән сир тип әйтәйек микән инде, үҙгәрештәрен күрергә була бит инде. Һәм ҡайһы бер ваҡытта уларға тап ярҙам түгел, ниндәйҙер дуҫ булыу, надежный плечо булыу тип әйтәйек микән, кәңәшсе булыумы, йүнәлтеп ебәреүсе кеше булыумы. Шундайыраҡ күпселек осраҡта шундайыраҡ ярҙамдар кәрәк инде. Яғни дуҫтарса арҡанды терәү кәрәк уларға. Әлбиттә, бар осраҡтар бына ҡыҫылып, ассоциацияның ҡыҫылып, эштәрен егеттәрҙең яҡшы яҡҡа йүнәлтеп ебәреү осраҡтары ла көндә күҙәтелеп тора. Улар әлбиттә бар. Юридик яҡтан ярҙам итеү өсөн беҙҙә менә юридик штаб булдырылған. Бәлки ул эшләү йүнәлештәре буйынса башҡа юридик штабтан айырылмаһа ла, беҙҙәге юристтар, адвокаттар, улар тап военный юристтар. Һәм адвокаттар, һәм тикшерелгән военный юрист адвокаттар, сөнки көндә эшләп тора бит инде, ғаиләләрҙе алдағандар, һалдаттарҙы алдағандар тигән осраҡтар. Һәм иң тәүге маҡсат беҙҙең ниндәй ине? Шундай алданыуҙар кәмеһен. Юристтарға, әгәр дә хәрби хеҙмәттән ҡайтҡан егеттәр һәм уларҙың ғаиләләре мөрәжәғәт итә икән, тимәк, улар квалифицированный, тикшерелгән, дөрөҫ ярҙам алырға тейеш тигән. Шуға беҙ йүнәлтелгән ине был эш, һәм был эш ысынлап та алып барыла. Көндә булмаһа ла егеттәр мөрәжәғәт итеп тора, ғаиләләр мөрәжәғәт итә, һәм беҙҙең адвокаттар, юристтар ярҙам күрһәтеп торалар һәр ваҡытта. Шулай уҡ һаулыҡ һаҡлау өлкәһе буйынса ла мөрәжәғәт итеүселәр бар. Беҙ беләбеҙ, беҙҙең республикала 55 меры поддержки бар бит инде. Һәр бер шундай ярҙам итеү ысулы артында ниндәйҙер бәләкәй генә хәл ителеп бөтмәгән мәсьәләләр булырға мөмкин. Ҡайһы берҙә ниндәйҙер недоработкалар, я булмаһа урындарҙа ниндәйҙер эштәр аңлашылмаусанлыҡтар булып тора, тимәк. Кеше факторы ла була бит инде. Шундай осраҡтар килеп тыуған ваҡытта ветерандар беҙгә хәбәр итәләр, бына ошонда ошолай эшләһәк яҡшыраҡ булыр ине тип. Һәм беҙ был һорауҙы эшкә алабыҙ һәм тейешенсә урындарға еткерергә тырышабыҙ. Һәм 56-нсы ярҙам сараһы ла барлыҡҡа килеү ихтимал. Бәлки булыуым булмаһа ла 55 сара тейешенсә һәр бер ветеранға һәм уның ғаиләһенә барып етергә тейеш дип уйлайбыҙ. Әйткәндәй, был иң күп саралар Рәсәй төбәктәре араһында. Ҡайһы берҙә нишәптер һәр ваҡыт әйтеп барабыҙ инде, радио, телевидение, гәзиттәрҙә лә һәм булған теге социаль селтәрҙәрҙә лә һәр ваҡыт әйтеп барабыҙ, шундай һеҙгә ярҙамдар күрһәтелә тип. Фактически, баҡтиһәң,
Күп осракта безнең ветерандар һәм уларның гаиләләре ниндәй ярдәм алып була икәнен дә белмәйҙәр булып сыга. Димәк, һеҙ урындағы дәүләт структуралар, урындағы муниципаль структуралар менән эшләргә тейеш килеп сыга. Әйе, шуға күрә лә ассоциацияның һәр бер районда, һәр бер ҡалала үҙҙәренең председателдәре бар һәм үҙҙәренең ойошмалары бар. Шулай уҡ йыраҡ ҡына күренгән Баймаҡтан булһа беҙгә ниндәйҙер звоноктар, нисек әйтергә, мөрәжәғәттәр, ҡайһы ваҡытта әйтәләр инде, бына ошо эшләп бөтмәй тип, шулай дип тә мөрәжәғәт итергә мөмкиндер. Шуға күрә беҙ бөтә республиканың бөтә төбәктәренән, бөтә мөйөштәренән дә информацияны туплап, мәғлүмәтте туплап, тейешенсә органдарға еткерергә тырышабыҙ. Ҙур үҙәккә әйләндегеҙ, тимәк. Әйткәндәй, бына һеҙ әйткән 55 социаль яҡлау сараһын, нисек матур ғына итеп әйтергә, лайыҡһыҙ рәүештә алып ҡулланырға теләү осраҡтар ла юҡ түгел һуңғы ваҡытта. Яңыраҡ ҡына бына ошо көндәрҙә беҙҙең рәйес Оскар Ихтибар Шидиков үҙенең социаль сеттәрендә шундай пост һалғайны. Һин ветеранмы, әллә ветеран түгелме тигән. Был ысынында ла нишәптер шулай әлегә глобаль проблемаға әйләнмәһә лә, но точечно ниндәйҙер урындарда бар, ысынлап та мин ветеран тип күкрәк һуғып йөрөүсе, әммә ветеран булмаусылар да ҡайһы берҙә килеп сыҡҡылай. Нимә эшләйһегеҙ был осраҡта? Һеҙгә киләме сигналдар, мөрәжәғәттәр? Менә беҙҙән һорайҙар инде, ассоциация фонд защитников Отечественнан нимә менән айырыла тип. Тап бына ошоноң менән айырыла ла. Беҙ ветерандар менән ветерандарса һөйләшергә тырышабыҙ. Сөнки беҙҙә ысынлап та беҙҙең рәйес тә, беҙҙең директор да һәм эшләгән беҙҙәге хеҙмәткәрҙәр дә барыһы ла хәрби хеҙмәттән сит кешеләр түгел. Шуға күрә улар ветерандар менән бер телдә булмаһа ла уртаҡ телдә һөйләшеп, үҙҙәрен бер-берһен аңлайҙар яҡшы итеп. Шуға күрә шундай осраҡтар килеп сыҡһа, ветерандар ветерандарса үҙ-ара һөйләшәләр дә. Хәл итәләр. Ҡайһы берҙә беҙгә әсәйҙәр ҙә зарланып шылтыраталар, ғаиләләр ҙә зарланып шылтыраталар, иремдең холҡо боҙолоп китте тип, йә булмаһа тыңлашмай тип. Был осраҡта шулай уҡ ветерандар менән ветерандар һөйләшергә тейеш тип беҙ уйлайбыҙ. Кем ул ветеран? Бына рәйестең һүҙҙәрен килтергәйнегеҙ, Оскар Ихтибар улының һүҙҙәрен, бына бәлки һеҙҙең үҙегеҙҙең дә ҡараш барҙыр ул. Кем ул һеҙҙеңсә махсус хәрби операция ветераны бөгөнгө көндә? Минең үҙемдән сығып әйтә алам инде шәхсән. Минең атайым хәрби хеҙмәт ветераны, минең ҡустым хәрби хеҙмәт ветераны, ағайым да әлеге ваҡытта махсус хәрби операцияһында. Һәм уларҙы нимә берләштерә, һәм беҙҙең бөтә ветерандарҙы нимә берләштерә? Ул үҙҙәренең илдәренә ҡарата илһөйәрлек һәм ғаиләһенә ҡарата ғаиләһе алдында яуаплылык. Әгәр ҙә бындай сифаттар ветерандарҙа бар икән, ир-егеттәрҙә бар икән, тимәк, улар үҙҙәренең йәндәрен, тәндәрен аямайынса, ғаиләһе, иле өсөн ғүмерҙәрен бирергә әҙер кешеләр. Һәм тап ошо кеше ветеран тип үҙен ғорур әйтә аладыр тип уйлайым. Һәм бына беҙ алда әйтеп киткән лайыҡһыҙ күренештәр, йәмһеҙ күренештәрҙә улар тарафынан башҡарылмай. Башҡарылмаҫ та, эйе. Ысынлап та, хәрби хеҙмәттә булып ҡайтҡан егеттәрҙе беҙ ҡарайбыҙ, инде көн дә аралашабыҙ. Улар бер ваҡытта ла мин ветеран тип күкрәк һуҡмай. Улар үҙҙәренең яу яланында үткәндәрен, кисергәндәрен күп һөйләп тә бармайҙар. Ҡайһы берҙәр күкрәк һуғып, ҡысҡырып йөрөргә ярата бит инде. Ысында ветеран, ысынлап та ветеран булған, ысынлап та эске тыйнаҡлыҡ бар, шулай. Сөнки олатай ветерандарға ҡарап ҡына ла беҙ шундай фекер йөрөтә алабыҙ. Әйткәндәй, ошо ветерандарҙы үҙебеҙҙең тыныс тормошҡа социализациялау мәсьәләһе лә тора бит әле. Нисектер улар менән мәктәп ойошмалары, йәмәғәт ойошмалары менән осрашыуҙар ойоштораһығыҙмы? Был һеҙҙең эшегеҙ булып торамы? Эйе, ветерандарҙы тыныс тормошҡа өйрәтеп алып китеү өсөн беҙҙең тәүге принцип ул ғаилә менән эшләү. Сөнки тап ғаиләлә ветеран беренсе психологик ярҙамында күрә, реабилитация ярҙамында шул ғаиләһе эсендә күрә бит инде. Әгәр дә ғаиләлә аңлашыусанлыҡ, яратыу, мөхәббәт, хис-тойғолары, взаимоуважение бар икән, тимәк ветеранға ла артабан ябай тормошҡа өйрәнеп китеүе еңел буласаҡ. Шуға күрә беҙ үҙебеҙ өсөн шулай тәртип итеп алдыҡ инде. Ғаиләләр менән эшләйбеҙ тип, һәм беҙ
быйылгы елда 3нче тапкыр гаилә уеннары оештырдык. Ветерандар һәм уларның гаиләләре өчен. Атай, әсәй, балалар, ветерандар киләләр, без аларга төрле спорт ярышлары, төрле интеллектуаль ярышлар үткәрәбез. Шундай зур гаилә байрамы була инде. Беренче тапкыр без үткәргәндә был уенда 14 гаилә катнашкан. Икенчесендә 18 гаилә булды. Һәм бына Ер коты фестиваль секторында без шулай ук гаилә уеннары оештырдык. Һәм монда безнең уже 21 гаилә булды. Һәм моны ысынлап та карап тору күңелгә рәхәт. Ветерандар дәртләнеп китеп ярышалар. Буларның балалары тоже кызыксыналар, һәм уларның да интереслары бар был уеннарга. Һәм был ветерандар белән араша, гаиләләр белән аралаша, һәм шундай дуслык ептәре барлыкка килә. Яңа гаилә дуслыктары барлыкка килә шулай. Һәм миннән бер вакыт соранлар инде, һез бундай уеннар ветерандарга кызык дип уйлайсызмы дип инде. Ысынга әйткәндә, ысынлап та мин ветерандарга был уеннар файдалыдыр дип уйлыйм. Чөнки өеңдә күңелһезләнеп, дәртһезләнеп яткан осрак вакытта, менә һине шундай көчләп баһалап тартып сыгарһалар шундай уенга, һин дөньяга карашыңды үткәртәһең, икенче төрле дәртләнеп китәһең. Һәм бер уендан соң еңмәгән гаиләләр киләһе уеннарга килеп безнең катнашучылар да булды. 3 уенда да катнашучы гаиләләр булды. Алар бит бүләк артыннан гына килмәйләр, алар эмоция артыннан киләләр, бер-беренә аралашу теләге менән киләләр. Шуңа күрә ветерандарды, уларның гаиләләре менән без уеннарга, ниндидер активностьларга алып сыксак, бу ысынлап та социаль реабилитациялау сараһы дип уйлыйм мин. Әгәр дә был тапшырыуды карагандан һуң ветерандардың я булмаһа, уларның гаилә кызларының һәргә һораулары мөрәҗәгать иткеләре килһә, кайда нисек мөрәҗәгать итәргә? Без хәзер Конгресс-холл Торатауда Заки Бәлдә 2 адресы буенча урынлашабыз. Шунда килергә мөмкин. Безнең ишектәр эш вакытында һәр вакытта ачык, 9-дан 6-га тиклем көн һайын. Шулай ук безнең социаль селтәрдә бар, Ассоциация ветеранов СВО Республики Башкортстан дип атала, Макста бар без һәм бәйләнештә социаль селтәрендә бар. Шунда язырга мөмкин, һорауларыгызны калдырырга мөмкин. Әгәр дә ассоциациягә кирип китәм дип уйласагыз, анда тоже заявкалар калдырырга була. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә, эшегездә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Республикаһы махсус хәрби операция ветераннары ассоциация итәкчесе урынбасары Миләүшә Хасанова мәгълүматлаштык. Игътибарыгызга зур рәхмәт.